Nan dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghni 24 biangrei thep ni 17 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Tonzang khuapi um sac sakhan cu CNA le ṭangṭi phu hna nih kahdoh hram an thawk cang. CNDF ralkap pakhat pawpi zawtnak in a thi. Kanpetlet peng ah ralhrial minung 38 cu an zamnak hmun ah sac ralhrang nih an tlaih hna. Tanai peng um sac ralhrang sakhanpi pakhat cu KIA hruaimi dothlennak hriamtlai phu hna nih an lak. Taṭhung ah sac hriamngan kahnak in tualchungmi pathum an thi i ngakchia paruk tel in minung 15 nih hliam an tuar timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tonzang khuapi um sac sakhan cu CNA le ṭangṭi phu hna nih kahdoh hram an thawk cang. Chin ramkulh chaklei Tonzang khuapi um sac ralhrang sakhan cu Chinland ralkap CNA hruaimi ṭangṭi phu hna nih May ni 16 ah kahdoh hram an thawk cang tiah Chinland ralkap in chimphuannak nawlngeitu Salai Ṭhat Ni nih a chim. Thonghnih 24 May ni 16 zing ah Tonzang khuapi um sac ralhrang Khalaya 269 Battalion sakhan cu Ministry of Defense tangah ummi Chinland ralkap hna nih kahdoh hram an thawk i sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in voithum tiang bomb a rak thlak. ZRA he an i kap lo tiah Salai Ṭhat Ni nih a chim. Kahdohnak ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in voithum tiang bomb a rak thlak nain Chinland ralkap ṭangṭi phu in nunnak liammi le hliamtuarmi an um lo. Mizapi nih rak kan telpi u tiah Salai Ṭhat Ni nih a chim chap. A luancia May ni 11 ah Tonzang peng Lungtak khua cu sac ralhrang nih cunglei in voihnih tiang bomb a thlak caah Khrihfa biakinn pahnih le tualchung mi hna inn panga zong a rawk i Lungtak khua le a kiangkap khua panga in tualchung mi hna cu ral an hrial hna tiah theih si. May thla thawk in Tonzang khuapi um palik sakhan pawng ah a ummi tualchung mi hna cu kahdohnak kong an theihmi ruangah ral an hrial hna tiah theih si. Kanpetlet peng ah ralhrial minung 38 cu an zamnak hmun ah sac ralhrang nih an tlaih hna. Chin ramkulh Kanpetlet peng Cindui khuapi pawng um khuami ralhrang cunglei kahdohnak ruangah ramtang a zammi hna cu sac ralhrang nih thonghnih 24 May ni 14 ah an kal hnawh hna i an tlaihkhih hna tiah theih a si. Sac ralhrang nih an zamnak ah kalhnawh in an tlaihkhihmi hna ralhrial hna cu pa 11 le nu 27 an dihlak fonh minung 38 an si tiah an langhter. A liamcia caan zeimawzat chungah sac ralhrang nih cunglei in khuachung ah hriamngan an kah i tualchung mi hna cu hmunhimnak kawl in ramtang ah an zaam hna nain thonghnih 24 May ni 14 ah sac ralhrang nih an zamnak hmun ah an kal hnawh hna i ralhrial minung 38 cu an tlaihkhih hna tiah Kanpetlet khuami pakhat nih a chim. CNDF ralkap pakhat pawpi zawtnak in a thi. Thonghnih 24 May ni 14 ah Chin National Defense Force CNDF chungtel Salai Van Dawt Piang Zero cu pawpi zawtnak in a thi tiah theih si. Dothlennak caah na caan dihlak na pekmi cungah Salai Van Dawt Piang Zero CNO CNDF hna nih upatnak sang bik kan in pek i tantakmi chungkhar hna zong nan ngaihchiatnak kan in tuarpi hna tiah CNO nih an langhter. Kum 32 Salai Van Dawt Piang Zero hi kan ram dothlennak caah nunnak dihlak in aa telmi a si tiah an langhter chih. Tanai peng um sac ralhrang sakhanpi pakhat cu KIA hruaimi dothlennak hriamtlai phu hna nih an lak. Kachin ramkulh Tanai peng Nambiu khua um sac ralhrang sakhanpi cu Kachin ralkap KIA hruaimi dothlennak hriamtlai phu hna nih May ni 16 zing ah an kahdoh i an lak khawh tiah KIA thonglaknak hrampi nih a chim. Thonghnih 24 May ni 16 zing suimilam 7 le cheu tluk ah Tanai peng Nambiu khua um Khalaya 297 le Khalaya 260 hna i ralhmai an sakhanpi cu tlamtling tein an lak khawh. May ni 11 thawk in mah sakhanpi cu luhhnawh in an kahdoh cang tiah theih a si. Mah sakhanpi cu sac ralhrang phu hnih hna i an sakhanpi a si. Hriamthil tam ngai zong an lak chih khawh. Sac ralhrang nih cunglei kahdohnak zong a tuah i raltuknak vanlawng in bomb a rak thlak. Sac ralhrang lei thimi le hriamthil an lakmi kong cu fiang tein theih khawh a si rih lo tiah KIA thonglaknak hrampi nih cun Khatit ah a chim. Kachin ramkulh ah KIA hruainak in 2024 May ni 7 thawk in kahdohnak an kalpi i May ni 16 tiang ah sac ralhrang sakhan 90 tluk deng an lak khawh cang tiah theih a si. Sac ralhrang drone bomb thlakhnawhnak in PDF Kale chungtel pakhat nunnak a liam. Kale khuapi Pirota khuapawng ah sac ralhrang drone bomb thlakhnawhnak in PDF Kale chungtel pakhat nunnak a liam tiah theih a si. 2024 May ni 15 chun suimilam 12 tluk ah sac ralhrang drone bomb thlakhnawhnak in PDF Kale Battalion 6 Asar 6 chungtel Salai Nangzakin kum 24 a nunnak a liam tiah an langhter. Nifatin bantuk in kahdohnak chungah sac ralhrang nih drone an hman caah caan zeimawzat chung cu hnu kan tolh lengmang tiah mipi ralkap chungtel pakhat nih a chim. Tamu peng ah bomb sualnak in tualchungmi pahnih nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Tamu peng Myotit khuapi Muileng khuami pahnih cu khuachung an luh lio lampi ah bomb an i lamh sual i an nunnak a liam tiah theih a si. Myotit khuapi cu dothlennak hriamtlai phu hna nih an lak hnu in a zaammi sac ralhrang pawl cu an ṭih hna i Muileng khuami hna cu an zaam hna. Tualchungmi hna a simi Pa Lai Ṭhin Dam kum 40 le Pa Aung Maw Lun hna cu thilri lak dingin 2024 May ni 14 zing suimilam 10 tluk ah khuachung an luh lio ah bomb an i lamh sual i atu bantuk in an nunnak a liam hi a si tiah tualchungmi hna nih an chim. Paṭhung peng ah sac hriamngan kahnak in tualchungmi pathum an thi i ngakchia paruk tel in minung 15 nih hliam an tuar. Mon ramkulh Taṭhung peng um khuate hna cu sac ralhrang nih duhpaoh in hriamngan an kah caah tualchungmi pathum nunnak a liam i naupawimi pakhat le ngakchia paruk tel in minung 15 nih hliam an tuar tiah Karen National Union KNU nih May ni 16 ah an thanh. 2024 May ni 11 in ni 33 tiang sac ralhrang Amata 314, Khamaya 9 le Khalaya 8 battalion sakhan in Taṭhung peng Shweyangpia, Wiyo khua, Kadipu khua le Doya khua hna cu hriamngan an kah caah Pu Zaw Min Htun kum 48, Pi Mya Teng kum 46 le khuami Pi Khim Me an dihlak minung pathum nunnak a liam pinah naupawi liomi pakhat le ngakchia paruk tel in minung 15 nih hliam an tuar tiah an langhter. Atu bantuk in sac ralhrang pawl nih hriamngan an kahmi ruangah Thongbole khua inn hnih, Awunci khua inn 16, Doyak khua in inn nga le tungbing pakhat zong an rawk tiah theih a si. Sac ralhrang nih duhpaoh in hriamngan an kahmi ruangah Taṭhung peng in tualchungmi 4578 cu a himnak hmun kawl in ral an hrial hna tiah Karen National Union KNU nih thawng an thanhmi ah an langhter chih. Bilin ah sac ralhrang ca rianṭuantu pahnih thah an tong. Mon ramkulh Bilin peng ah sac ralhrang caah rianṭuanmi datsidawr ngeitu pahnih cu meithal in kahthah an tong tiah tualchungmi hna sinin theih a si. 2024 May ni 15 chun suimilam 1 tluk ah sac ralhrang caah rianṭuantu Kangmiapi sung datsidawr ngeitu Nai Lin Htun le Sampia datsidawr ngeitu Munci hna cu hriamtlai phu cheukhat nih luhhnawh in meithal in an kah hna caah an thi tiah tualchung thawngzamhnak hna nih an langhter. Ralhrang caah rianṭuantu Nai Lin Htun cu meithal aa tlaihmi minung pahnih nih an luhhnawh i an kah. Mah lio ah Munci nih a kaptu hna cu a tlaih hna i a kham len hna caah an kah thah ve. An pahnih hin datsidawr an ngei veve. Thah a tongmi hna hi a luancia caan ah thah a tongmi Tawngsung inn 100 uktu Pyusawṭhi Cacaw he phukhat an si hna. Tuan deuh zong ah Pyusawṭhi Naing Htun Aung cu meithal in kah a tong ve nain a thi lo. Mah caah atu hi khuachung ah a um ngam ti lo i a zaam tiah tualchungmi cheukhat nih cun an chim. Thah a tongmi pahnih hna cu Pyusawṭhi pawl tangka bawmchantu hna an si pinah sac ralhrang pawl he hmunkhat ah rianṭuanṭimi an si hna. Dothlennak hriamtlai phu hna konglam le CDM a tuahmi hna hlathlaitu zong an si tiah an langhter chih. Sac ah luh ding timi upadi ruangah Sagaing ramṭhen in PDF lutmi minung 50 nih training an dih. Hramhram in sac ralhrang ah luh ding timi upadi ruangah mizapi ralkap PDF sinah a lutmi minung 50 nih a voikhatnak raltuk cawnnak basic training cu tlamtling tein an dih tiah Sagaing pengkomh battalion pathum sin in theih a si. Sac ralhrang ah luh ding timi upadi duh lo ruangah mizapi ralkap PDF sin ah a lutmi mino hna tel in training dih lawmhnak cu 2024 May ni 15 ah an tuah. Pehtlaihnak a kan tuahtu hi minung 100 leng an si i ṭha tein kan hlat hnu ah minung 50 hrawng hi training kainak nawl ngeimi an si. Kanmah battalion lei in chawva lei kan harsat ruang zongah a si. Kan harnak bik cu tangka ah a si ko. Ralkap thar pakhat kan sin a luh tikah a eidin ding ralthuam meithal le hriamthil ca ding kan ruah hmasa hau tiah Sagaing pengkomh battalion pathum in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Tachileik News Agency ah a chim. Battalion pathum nih kan eidinmi le kahdohnak kan tuahnak ah tangka kan hman pinah raltuk cawnnak ca zongah tangka kan hman rih tiah a chim. Atu bantukin sac ralhrang nih upadi an chuahmi ruangah a hlannak in mino hna nih an doh deuh. Sac ralhrang lei zong an lung aa rual ti lo. Cucaah a rauh hlan ah kan tei cang lai. Mizapi zong nih pehtlai in rak kan bawm rih hram u tiah a chim chap. Training dih lawmhnak ahcun mizapi ralkap thantar upat peknak le biakamnak an tuah hnu ah battalion in ṭuanvo ngeitu hna nih biachahnak zong an ngeih hna i training a kaimi hna chungin a thiamhleimi hna laksawng peknak zong an tuah tiah theih si. Vawlei tang hmanmi bom le kahdohnak ruangah Taung hmunhma ah tualchungmi panga nunnak a liam, pasarih nih hliam an tuar. Shan ramkulh chaklei Mantong le Lashio peng ah a chuakmi kahdohnak hnu ah vawlei tang hmanmi bom le kahdohnak hriamngan a tangmi ruangah 2024 May thla zarhhnih chungah tualchungmi panga nunnak a liam i midang pasarih nih hliam an tuar tiah Ta'aung PSLF TNLA nih an langhter. Ta'aung ramkulh Brigade panga hmunhma Kukhaing le Lamphaka peng ah 2024 May ni 12 kahdohnak lio ah puak lomi bomb pakhat cu ngakchia panga nih an lak i lentecelhnak an hman lio ah puahkehnak a chuak i minung pakhat nunnak a liam. Midang pali lakah pahnih nih hliamfak an tuar tiah theih a si. 2024 May ni hnih zongah Lashio peng Maice khuami pahnih cu bomb hmanmi lamsualnak in an nunnak a liam. Cu bantuk ṭhiam in bomb lamsualnak in nunnak liammi ruak pakhat zong Mehang khua ah hmuh a si tiah tualchungmi hna nih an langhter. Yephyu peng Zadi khua ah sac nih a ruang um loin hriamngan an kah caah ngakchia ṭafar hna pahnih an nunnak a liam. Taningtari ramṭhen Yephyu peng Zadi khua ah sac ralhrang Modawadi sakhan headquarter nih a ruang um loin hriamngan an kah caah kum 16 le kum 11 ngakchia ṭafar hna pahnih an nunnak a liam tiah Thawei pengkomh chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. 2024 May ni 15 zing suimilam 11 tluk ah sac ralhrang Modawadi sakhan headquarter nih Zadi khua cu kahdohnak um lo hriamngan in voili tiang an kah caah kum 16 le kum 11 ngakchia ṭafar hna pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Sac ralhrang hriamngan kahnak in tualchung mipi inn zeimawzat a rawh pinah tualchung dihlak tluk in hmunhimnak ah an zaam hna tiah Thawei pengkomh chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.